Agina na tayo baset dito ini nga street. Nagkapuak na malingkit basik nga gulay. Sa tayo uminom iti pamigsa tayo. Magbisikleta. Uminom ti pamigsa ni Iket. Nitatangal dawan. Nitatan ba? Tuesday. Tuesday. 16. Iti Pebrero. Apo kasyan na kami apo, mangtagkati strength kada kami kat iyadayo na kami iti dakes na kasama. When he fell from a bad bike accident a few years ago, and he fell and broke. Oh. Like, my forget what it Sa pedaji limapas ke kuan agis istorya kan aksidente. Ay apo kasyan na kami apo Diyos nga namarswati langit kundaga. Adda ka apo nga kalasag me. Idipinsa na kami apo. Iti dakes nga pasama. Adda ka nga ngataw. Man nakabalin nga Diyos nga dahi ti langit. Mangistorya tay manan ti another tagtaga-inaw. Ado nga tagtaga-inap nga raw. Salamat kini Apo iti tagtaga-inaw. Luman pa dagiti nga tagtaga-inap ket naggapuking kuana kadagiti anghel nga ibabaon na. Salamat Apo maday tayaw kang agnanayo. Man nakabalin nga Dios nga namarswa ti langit ken daga. Kasi kamot Apo tinaggapan ti amin. Idi year 2020. Diba? Iti March ket imayon daytan pandemya nga kunadan nga COVID. Iti Marsaw. Ket nakamamaken iti lubungan. Dagiti balbalita nga mabuyam ti Newsan, lalod ta New York, LA, kasjay ay na. Adula unay mo ti kasudan agtutuunan. Dagiti nakasuputan nga tattaon nga natayan. Kadagiti ospitalan. Grabe idi 2020. Tata idi madano na iti bulan iti June. Iti news kunana dati doktor dito nga DOH. Adaman kano ti maikadwa kunana. Kas langay second wave kunana. Mga month of June dadya ta tinantandaan ak. Nga nabuyak iti news. Ay apo di siyempre as tao tayo laang nga raw de agbuteng tayo adari na tayong agbuteng. Hala adu nga kararag data nya pa iti maaramid tayo nga ron no di ket dumawdawat tayo lapat agnanayon nga asi na. Asi iti Dios nga namarswa ti langit ken daga. Iligtas na tayo, protektaan na tayo kasjay, di pampamilya tayo. Adu nakararag apo inyan nga uray lagpuy-puyat ti kakakararag nga dumawdawat iti asi. Ata mga bulan iti July. Nakasta, July or August siguro dadya yun. Payan. Nagtagtaga inupak imay iti tagtaga inup. Siguro iti tagtaga inup nga rod nga kunada mo dagiti nagadal iti medical kunada continuation of tests. Ngunya kanu di pampanunutom nga naturog maawi mo iti tagtaga inup kasjay. Dahil tamot nga time mga bulan ti July or August dadyan. Nakita klaang mo dita YouTube. Data story
iti Maccabees. No nangyuday jayon story ni Maccabees brothers. Saan ko pa nga rod nga nalpas nga data nga nabuya dita YouTube ta makaturturog akon na iturog kon ki di saan ko nga nalpas nga nabuya no nyamot tinangyari kanyada kasi ay ti story ti Maccabees nga men idun una na nga panawon Israelita dadagitoy Hudyo tata in-invade isuda iti Greeks dagiti Grigo. Di naabak ti Israelita tas nasirrek dagarod isuda ti Grigo. Simbrek dagita nga Grigo. Na-occupy dan sa data Jerusalem nga dayta. Di ba kas demot ti kadwan na nga is istorya manipud pay idi unana. Tatta dagito nga Grigo nangikabilda kanupay iti ribulto wenno estatwa nga Diyos-Diyusan nga ni Siyaos. Ije kanu bantay somewhere ijay Israel nga ijay da nga agiyat atang iti baboy. So kanu tiyat atang da ijay iti estatwa ribulto ni Siyaos nga pagkarkararagan da. Tata dagitoy mat nga Hudyaw siyempre ka kuada mat managkarkararag da nga talaga mat. Kini Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, Diyos ni Moshe. Adya, iti talaga nga surusurutan da. Kung sino dahi nga Diyos nga iso. Isi tayo mga Kristiyanaw, isumot ti puon tayaw. Iti Judaism, Kristiyano, kan Islam, isumot ti puon, di jay. Jay Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Nga bigbigbigan tayo mag. Uray man nung nagadayo tayo nga Filipinos. Di dayta na iturog kon hangko nga nalpas nga binuya. Hindi ko ang dinalaw na kon ti tagtaga inupan. Nagpintas nga rod nga tagtaga inup. Uray man pay no continuation of thoughts nga kunada. Ngam nagpintas mat nga tagtaga inup. Wa kano adda kano ti kakadwak nga upat or lima nga lalaki. Nga kaslangay al-alyadan ako nakabado damot ti puraw nga atid daw nga kaslangay transparent ti langada nga puraw so nga ibaga nga al-alyadan wenno espiritaw. Tata impalabandak adda ti bumababa nga gapu dita ni ulab dita langit nga kasla nakatugaw mo't ati trono na nga lakay bumababa kanukta basta nga kaslamot estatwa nga rugmay idi dandanin nga bumaban daytan nga lakay nga kasta di apagkuana apagbaba na nga kasjay sinabayak kanumay nga kwa winasay nga kasjay tatta aji mata na biglang rin manyag. Actually hangkon nga nakitan idi nga nakababa. Di kuston nga nakababan, rin manyag ti mata na sinabayak kanuma. Winaasay ko kanu kampay de. Itagtagay na. Gaputa saan nga makitan ta sobra ti ranyag na. Pagamwam natinag yu ulo na. Blind shot nga kunada. Kas langay pinalpalaranak lang sabay di pa nagranyag ti mata na sabay nagpintas balot nga tagtagay na iti year 2020 mga bulan iti July wenno August dadya iti nagpintas nga raw naabak praise God Almighty kung basta na malaglagip ko dadya nga tagtagainat ko 2022 tatan madaydayaw ka o Diyos ana marswati langit kundaga nga to kano sino man day tanga demonyo kuna ka sinuda di tanga Diyos-Diyusan tadita kanaw tangatang mutlaeng heavenly realm nga kunana dyan ti book of Ephesians nga dagtadamot dagita rulers, kings kunana adda gobyerno da dita
Principalities kuna na. Mabalin nga isuna, may sa isuna jay. No sino man da jay nga Diyos-Diyusan. Tatanya, gaputa curious ako, nakariing ako, agasta, tibigatan. Ay sino nga roday jay kunak nga granyag ti mata na. In Google ko. Sino da ito nga samsambaan da idun unan nga panawon dagito nga Grigaw. Ata siyaw. Google yung ta mabasa yung no sino ata nga Diyos-Diyusan. Amuyaw iti nabasak ta Google ti power na nga talaga di mata na. Ang ko nga mo una mo di tagtagainop ka nga sudden brightness kuna na ijay ti Google. Bigla kanu nga rumanyag di mata na. Di kanu mat iti power na. Oray no kasta, oray no kuna nga rodan. Siguro mabalin nga continuation of thoughts. Ta nagbuyak nga rod ngam partly lang ahang ko nga nalpas. Ngam nagpintas balag. Nga tagtagainop nga road, nagmaya nga road. Strange nga road nga amazing. Siguro kung kunak nakadanon nga tamot ken ayang nga tati kararuak mo dita somewhere dita. Di kunada nga adamot kan iti spirit world. In the spirit world. Sadino dita. Ay. Aja tinagpintas pa nga ron nga tagtagainop ko datan 2020. Yeah. Kan may sapay mabalin siguro ngay nga nga siyempre dahil nga time iti 2020 ka kasagsagan nga talaga ti COVID day ta. Nagado nga talaga nga kasaw. Di siyempre si tayo mabubutang tayo nga raw ako di panay ti kararag tayo dawat ti ase kiniapaw. Kunak iti sakit ka aramid ni Satanas. Kunak iso nga dato nga mangyari kunak iti 2020 aramid iti japlo ato iapo kunak. Aramid ni Satanas dataw. Kunak nga to ka may. Yung dato nga Satanas nga nagararamid dataw nakubkubay. Kunak siguro mabalin pa nga iso siguro dadi yan. Mabalin nga dadi nga Diyos-Diyusan iti nagaramid iti kubay. Siguro. Kaaduda ka nung madita in the heavenly realms na kings, leaders kunana dyan ti book of Ephesians, principalities. Mabalin isuna dahi siguro iti jablaw nga nang ted iti kasta nang ted ti COVID siguro kaya ti maistorya nga tagtagain na iti 2020 ngem after that amuyo pinariga dak nagsasakit dahito pirmi dato'y imak nga nangigam iti wasay pirme apo Diyos ko kaslanjak kamunja may explain nga sakitan ay na nagado tinagatang ko nga salunpas nakamanuak nga bakses salunpas ang gado salunpas dapat salunpas di mo alam may imbagan Allah apo nalpaston ti ugusan September tumanan ay naapo nagado tinagatang-gatang ko nga pagilot-ilotan dagita Chinese store nga pagilot-ilot dagita Tiger Balm kasi hanlang nga gita nga adupay dagiti liquid nga lako-lako da nga ali so ti apruskong kasi jay ato
ko yan, pinariga dako no sinong espiritu ti satanasan ko na. Gumantida. Panagpunak gumantida nga talaga. Alay, kararag ata, lumablaban na mo ti kararag. Diyos ko, kunak. Namaraswati langit kandagay, dipinsana. Pang-ase, may dipinsana. Parparigatun dakon, kunak. Torturin dakon. Nagsakita na po, Diyos ko. Hindi may eksplikaran nga sakitan. Talaga nga pinariga, dak. Talaga nga dadto ti demonyo nga organisasyon. Nga talaga, may bagak. Pagamwa, mga bulan siguro adyan ti September. Na, nagtagtagay na pa manan. Nakita ko iti bagay di sarili. Nga inggalot dak. Nakakasjay, naka-spread tadwa nga imak. Nga nakaukrag. Inggalot dak di jay kwa. Wall. Kas lang ay didingay nga bataw. Diyan nakita ti bagikaw nga nakasalungay nga kastan. Nga natorturan. Ay ka. Ngay na. Kakaasigayam ti bagikaw kunak. Nakita nga kasjay. Amuyo kas lang ay kwa underground. Iso nga mabalin nga datoy underground dagitoy nga kulto-kulto. Somewhere. Nga medyo nasapngat nga dalang ti basit nga lawag nga umununeg kanaw nga agapu iti ridaw kasjay ti nakita ka ti tagtaga inat manan nga addamot laeng iti nakatugaw manan nga lakay. Addamanan lakay nga nakatugaw. Talaga ni Satanas atoy kuna. Mabalin nga kwa darat toy nga talaga kuna dito nga nasyon apaw. Apa nga ita makita mo nga ron tagtaga inaw. Ngem insalakan nak iti anghel iti Dios madaydayaw ka uapaw nga day ti langay, maker of the heavens and the earth. Yeshua kung kanakano pagpukpukawak kanaw. Ti anak mo nga day ti kanawan mo mamati kung kanakano Yeshua HaMashiach, Yeshua kung kanakano Emmanuel. Ay dagitan ang nagnaga na yun. Yeshua HaMashiach, Christ, Kristo, Emmanuel. Isalakan da kung kanakano agpukpukawak. Yeshua HaMashiach. Pagamuam nakita iti anghel nga nagatidog ti espada na. Tinagbat na dayta nga landok. Amuyo pati dato'y kanawan nga imak inikanda ti landok. Isu nga nakasaksakit. Ta inik siningsingan da ngay kasla singsing ngay nga landok. Nga nalapad. Nga landok. Insuot da dito ikaw. Sada inirutan. Inutan da ti pirmi isu nga nakasaksakit nga kaslahang kun makaya ti sakit na. Salamat kini Apo Diyos po na apay makitak pay. Kitagtaga inupan nga dati anghel nga nagatidug ti espada na pinutog na day tangalandaw. Uraya labiglang nga nakarieng nga naapingita na awan di sakit. Naawan di sakit na. Nga naglagaan pagkatapos na iturog ko tinagimas. Imayin ti turog nga nagimas nga turog ulit. Mano nga oras data. Aldawan nga nakariinga ka. Nakaginawa ay naapaw. Praise God Almighty ay namadaydayaw kang agnanayaw. Isu nga nagkarkararag tayaw Diyos nga namaraswat ti langit kendaga. May sana laeng dijay. Nangat-ngatong sino man dagitoy ni daradtoy damo lang dagitoy nga rulers, kings kuna na jay, principalities. Daradtoy da lang nabababa nga langit. Kayanda. Yung dadya ka nga ngatwan nga namarswat ti langit kendaga. May sana dijay. Sa nyo lipatan nga nagkarkararag tayo. O apo nga namarswat ti langit kendaga man nakabalin nga Diyos kuna. Nga ato ka ngam ni Satanas. Nga ato ka.
O Diyos nga namarswa ti langit kendaga. King kaapo italek ko ti amin. Impangakom nga adda ka nga kalasag may ko nagsaksik. Da kami nga tattao nga mamati king ka. Adda ka nga kalasag may, adda ka nga dipinsa may. Kasyan. Dagiti nga panagkarkararag ko o apo so siguro dagitan nga makikitak pa yun iti ditan spirit world nga kunada. Pirmida nga binugbugbog ditaw. Nabugbuga ng paisaw nga nagpintas mo nga iti feeling mo lata ata nya nga rod ka gapo ta adda iti Dios nga namarswa iti langit kendaga ken ti anak na nga adda iti kanawan na ta si tayo nga rod na Pilipino mamati tayo ni Yeshua HaMashiach ti Hudyo Christ Ingles Kristo Pilipino Emmanuel Wonderful Counselor mamati tayo Mike kasi amin dagiti kay bagbagak nga ipukpok kaw Salamat apo, salamat Diyos ko nga man nakabalin. Ay nasalamat apo, nagpintas mo iti feeling na although oray na bugbugat, binugbog. Hindak amo no nya nga torture tinararamin ta kanyak. Aga sa matay kanda tilandok nga nagita nga nag sada init pangilandok ay na nagsakitan kaslangkon nga makayat sakitan apo. Yan. Pinang pariga ta kanya kaon. Oray ko lang makita iti bagi kaon. Aga sa mata ing galo da nakakastanian. Ijay Walmart kano ita somewhere underground isu nga patcheck nga da iti underground da dagito dagito kulto Pultek nga organization daratoy da may baga nga nagrigat sinagrat ko 2019 nga si mangputak and then 2020 manan baka isupay dahi nga ta iti katuloy na apay ta binalaan nak dahi babae iti 2019 apay ta winarningan na nga sangkan ngagsubsubli jay ko na kanya nga ita maparigat ang gayam torture ngem uray no kasta nangabaka yung sino dahi nga Diyos-Diyusan da. Praise God Almighty, Maker of the heavens and the earth. Sikapay lang, itipudno nga Diyos nga madaydayaw. Uapo nga dahi tilangin. Itinagan ti anak mo da kami nga mamate. Yeshua HaMashiach, Christ, Kristo, Emmanuel. Wonderful Counselor. Nagpintas mag. At daay ati makigirra makigubat nga haan nga mabugbaw diki day. Importante. Importante nangabak. Ay. Uray man no continuation of thoughts nga kung kunada. At least ngam nagpintas may. Nagpintas nga raw. Pintas nga tagtagay na no maminsan ke kwa pakawan hendak amok nga iti gobyerno ke iti YouTube ngamin siyempre awan ti mailimlimod niya
Amin nga politiko agbuy-buya da dagita. Amin dagiti alipuris da controller agbuy-buya da. So nga dumawdawa ta mo ti dispensa nga pakawanin da. Nga no maminsan nga talaga agdudduda nga dagiti nangangato nga tattao kasjay. Adda pa nagdudak. Ngem kunak mat nangangato kalat tao Diyos sana marswati langit talaga. Awang magbasol ko ngayon may tao ko na idipinsa na ka. Idipinsa na kaapo ko na. Idipinsam ti pamilya, kakabsat ko, kakaasyan na kami ang apo. Man nakabalin na Diyos. Tayo tilangay. Dadya lang manan, ti maistorya ka. Tagainap ni Ikate ti 2020. Nagpipintas bala. Ore mampay no nabugbog ka. Basta mangabak ka kung nanangaraw. Amuyo iti dagijay nga panagsublik ito iti 2019. Naglukatak iti Biblia nana. Siyempre para kini Joshua dayjay ta surat nga rod the Old Testament, di istorya ni Joshua dijay. Nga isumot iti ngay malukatakmet nga mabasa nga uray sa dino ti papanam kunana. Don't be discouraged or don't be afraid kunana. Because I am with you kunana. Diyos apo nga namarswat ti langit kendaga. So kuna mo. Ako oray no para kini Joshua daytoy aka apay hanlang nga mabalinan nga tatanga generation ka para kanya nga raw kuna mo ta. Ikag big king ka, tag daydayaw king ka. O Diyos nga namarswat ti langit kendaga. Mabalim applicable latamot kanyami ang new generation nga makungkunan siguro. Mamaati ka nga raw. Wherever you go, kunana, do not be discouraged. Kung kunana ijay, don't be afraid. Salamat apo, nagday ti langit. Nagpintas ti init mo, oray niya orasan. Malaman. At nagtugawa dito niya, na tugaw. Nga naginanaakmat, nga nagngirimirindar. Okay, kasjay laang manan, mga ka-Ilocano, ka-Pilipinos, iti amyanan, iti abagatan, iti daya, iti laon. At nanto manan, tag-taga-inapay. Mapagsasaruno yun to dahi tanga buyaan. Okay, thank you. Thank you, Apo. God bless us all.